Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ne ọ na si ọmwa digiẹn. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ẹki ne u do na o, ena ma, a ma gu ọmọ guan o. Ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zagada bu, etiọnrẹn gha rre o, u ghi iran la owa, enọ la owa vbọ o, u gie egbe aghọ. Asiga. Mama, come on. Mama, mama, wa ladian, ni do ke gate. Wa gie yi. Wa miẹn emwi na gie. Mama, wa ladian, ni do ke gate. Ẹhẹn, mọ gie na tie wẹ. Wa miẹn ne u na viọ ovbi ovbi vbe owa na. Ọta ni ọ ni nọ wẹ wẹ, ta ẹkplẹ wẹ evba ne uwa ke gate a ra, ne uwa viọ ovbi ovbi. That is what I want to know. Madam, I key gate and I will pull the cup and I make sure everywhere is clean. Make sure everywhere is clean. Get when time away. If I should go to that gate myself and open that gate, to go ya ke gate ne pe me. Just consider your salary for that month will be over. Yes, ọ wa gbe. Since you, u ma winna wẹ. U ma winna wẹ. Ovbe, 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 ọ miẹn vbe owa na. Lahọ, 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 lahọ. U tobọ wẹ ya ke gate, madam. Ao, ẹsunu, ẹsunu. That should not happen again. Wẹ ni tama wẹ na. You tie wẹ ti ku. Madam, ma tọ ghe salary ni wẹ, madam, we na pay me. Will you shut up? U rhie evba vbe owa na. Don't you eat? Iye evba ne uwẹ ni, ne u na vbe ta, vbe ta. Ẹ gha ya lẹ. Ẹ gha ya lẹ. Sẹ wẹ gbe evba agbọn. Dada for me. Vbe a ye gbe uwa ya uwu owa yi? Eh? I told you I don't need anybody in this house. Madam. Aro, ovbi asọn gha miẹn uwa. I'm capable. Why you make capable be winna na? You know what? When we ya do the gate, you know, Mama, I'm capable. Eh, ọni sẹ. Eh, Mama, dọghe salary nọ, ọni nọ rọ nọ. Ẹgbẹ gbọrọ paga ẹre, ọ mu ghe salary ni na. Ọ pay me salary. Gbegbe tẹmwẹ salary ni. Wẹ ni tama wẹ na. Oh, wẹ ni khu wẹ fua. Do you want to lose your job? No. Do you want to lose your job? Sẹvẹ rriọ, madam. Kia, kia. Mama. Salary gbuẹ. Ẹ wẹ ya le vba nu wẹ. Mama, wẹ, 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 what the capital? Let me go and relax in my palace. Oh, shit. I'm in my palace. Come. Poverty, e good. Akhia. Oh, shit. Itama da fun. Ime ino je, ave sọma gwana ya wo gwana. Sale mo la wẹ gbe. Oh, shit. Obuga khian. Nonsense. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ẹmwẹ otọ ni, 20 million ọ khare vbe iran ya khian. Chaizẹ, isotọ ya. 20 million? 20 million. Oh God. Ọ ma gha gbe otọ ni, eke ne ọ ye, eh? Ọ wa rhan aro ghe erosion river. Odẹ ya fẹ na la fi otọ ni, na la ye edun ni ya fẹ, ghe ọ ye hẹn nẹ, iran sẹ ukpo rhia nẹ, sẹ hia, okhuo ne ọ yan, otọ nii, irẹn ọnrẹn kakabọ, ọ rhie ẹre vbe ukhu. Wẹ ne uwẹ na re ovbi ovbi iye mwẹ nii, I i te mu wẹ ru, I i te mu wẹ ru yeye. Okay. De u khian mu mwẹ a khian? Wa wa mu egbe. A wẹ na nọ, a wa khuẹ nọ, anytime ne uwa ya mu egbe, gu mwẹ rẹn. Maybe by his grace, a khuẹ. A khuẹ. Ẹhẹn, yo wa. Yo wa. Wait. Ọ ma gha gbe. E genuine land wa nọ. Genuine land wa nọ. Wa vbe sẹ evba, wa vbe bẹghe. Wa bẹghe. Go. Go. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, dọna si ọmwa digiẹn. Dọna si ọmwa digiẹn. Mami ye. Deborah. Eh. Uwa vbiẹ? Sister, wẹ ma vbe ko vbe gbe ubi ni. Ọba ologbo khian. U vbiẹ? Yes, sister. Eh? Ugbẹn mẹ viọ ye otọ si wẹ họẹn nẹ. I vbe ya vbe ọghe ne a ẹtin ru na. I vbe ya nẹ vbọ. U ya nẹ vbọ? Ẹ wẹ na viẹ? Ẹ, ọ wa wẹ na wẹ ne do ẹre. Wẹ a ye hospital, doctor wẹ relax. A ye hospital, doctor wẹ relax. Na wẹ ne I relax kere nẹ. Ẹ wẹ kene I jogbe mẹ ya ke relaxation. Ẹ o nọ be wa na rẹ na si a ẹ. Wa i khuẹrhẹ. U rhie evbare nia? Ọgọ ni vbe ọmọ ẹghẹ, ẹmwẹ last one. Irẹn u khian mu okeke vbọ ni, ọnii na wa miẹn o. Lema. Sister, ya ẹwẹ nẹ, ya finish. Irun kpẹgbẹ. Lahọ na, ya finish, ya relax fo nẹ. Wọ yan wa na, ọra mọ yan wa na. Are you the owner of this house? I said, get up! Ọna ne ebo na deba ẹre. Eh? Vbe ọ dada khian ẹ? Are you gba wẹ? Winna khọbọ mwẹ nọ. Ẹhẹn, wẹ winna khọbọ wẹ. Akia, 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 akia. Sister, gu mwẹ relax kherhe nẹ na, I vbe a wẹ. Ya wẹ, ẹgbọn tama wẹ, ya wẹ. Egbe wa na wọ wẹ ni. Aro. Eh, if. Sister. Ahiẹnẹmwiẹ! Oh, shit. Ena ya te, women need accept wo wa na. To accept ala ya, you wẹ egbe ghe mẹ. Rubbish. My brother, well, I don't know discuss the matter. Emwi ni tota ya, egbe wa wọ mwẹ, my brother. Uwẹ na wa mu nẹ. Egbe ọtẹn mwẹ wa wọ mwẹ. Ah, ọvbokhan nọ, wa gu ẹguọn wa rrie. Wẹ wẹ ne phone mwẹ na wu vbe school ni. Enọbọ ọtẹn mwẹ na lele. Iso wa, phone ni vbe da vbe dẹn na. Na wo kene ọvbokhan ọtẹn mwẹ ne ọ rhie enọbọ ọtẹn mwẹ mẹ. Oh, enọbọ ọtẹn mwẹ, a kan lẹ, erriọ ọ rhirhi winna vbe, erriọ ọ rhọkpa, erriọ ọ rhọkpa. Wa give me different, different excuses since then. But you were. Ọvbokhan rẹn, since then, ẹ mwẹ ọtẹn mwẹ. Ẹ o, ọ gha re ne ọ bọ ọmwa vbe uwu ne ọ rhie nuẹn. Ọ different case ni ye, ne ọ bọ tie uwẹ. Ọ ma rhie mẹ. And the worst part of it na, next 2 weeks emwa na, ima khian gha gbẹn exam. The school fees na, ima i pay. Final year exam. Kpe wa wọ mwẹ. Wẹ vbe mwẹ ọtẹn uwẹ, a vbe miẹn Facebook na, wẹ vbe mwẹ Facebook. Ọ ma vbe lala ẹdẹ. Enọba, ọmọ enọba nọ ya rhie iṣẹ vbe, ọ ma nọ rhie mẹ. This woman do well o, me do well o. 'Cause ọ na miẹn, I na miss ọ na miẹn because of just emwi kherhe na. Emwi ne ọ rrọọ wọ rhiẹnrhiẹn danmwẹ, danmwẹ rhunmwuda mẹ wẹ, ne ọ rrọọ wọ rhiẹnrhiẹn wẹ maybe te a fi ẹre ọ te a gbẹ. A gbọ ọvbokhan ọtiọnmwa. Ọvbokhan ọtiọnmwa. A wa ne otọ Ẹdo. Ọvbokhan ọtiọnmwa ma use o. Okay, we don need na. Okay, ni mẹ lose years ya fẹfẹ ni I vbe spend vbe school since then. Ẹ o, abi? I ma wẹ ne u lose ẹre. Wẹ vbene uwẹ ta ẹba na, mẹ vbe mwẹ, mẹ kpa vbe mwẹ. Imẹ a vbe ya assist uwẹ. Wẹ vbe nọ rre adẹta, ye, ọ wẹ nọ rre adẹta, I wẹ ne I vbe khama wẹ. Wa yọ ni kha. Ẹ ti wu khian, mẹ ma nọ wẹ, I wẹ ne mẹ wa khama wẹ zẹ vbe ọse. Ẹ dẹ, ọ wẹ ne vbene u vbe tama mwẹ na na, de 100 ọre uwẹ ko, mẹ vbe gu uwẹ vbe ga 50 vbọ. Wọ ye. Wẹ ne ọ wa broke sẹ, a si gbian wẹ, wẹ na wẹ, a la money fa odẹ. Imẹ broke. Ẹ, wẹ a bu dẹdẹ tama imẹ. I wẹ wa vbe tama wẹ kan. Wẹ tama wẹ kan. La money for, you get chaff for chaff. Ọ ye ni a le vbe odọ ni, iwinna evba mẹ dẹ ji na. Vbe wa wọ mwẹ. Wẹ mẹ de mẹ reason vbe ma, my brother. So, mẹ reason vbe ma. Sẹ bridge ni a cross, ọ ye rre na 2 weeks time. 2 weeks, ivbi oko wa ya disturb ẹ. Emwi na ma do wẹ o, me do wẹ o. Ẹrere mwẹ vbe scatter. Abi te I wẹ bo nọ te wẹ. Ma wa nọ ẹ. Uwẹ wa kpa si mẹ. U dia ghẹ. Ẹhẹn, ovbi ẹre ta ẹre na, mẹ ma. Rhunmwuda ẹmwẹ na do miẹn uwẹ na. Ẹhẹn, uwẹ ni rhorhia. Ovbi ọtẹn mwẹ ni nọ rre ẹvbo, ọ rre. Yẹn ọ khian dọ a? Yẹn ọ khian dọ ẹ. Iye wọ khian dọ pa. Ovbi ọtẹn mwẹ ni, ọ rre nẹ. Ẹhẹn, 20 million, ẹ i khama. Ah, ah. So, 15 ma gba te ta. Ẹmwẹ na I khama uwẹ na wẹ, u khama ẹre wẹ 20 million. Oh, I see. Wonder. Sokpan pa, 20 million ni ma bun gbe. Iran ye 20 million, iran ye dẹ nia. I wan go di khian, I go na, I need the urgent. Ọ si. Ọ gha dẹ. Okay. Ovbi ovbi iye mwẹ ne emwi ni rhirhi khama ẹn, ọ khian ru. Okay. Ẹhẹn. Ọ dẹ. Sokpan ọ dẹ o la. Ọ dẹ. Ma wẹ gha si ma ban. Okay. Ma wẹ gha gba rre, u tama rẹn wẹ 20 million nọ. Okay. Ọ gha dẹ. Ọ dẹ o. Ọ dẹ. Okay. 5 million ọ gha ọghe mwẹ. E percentage nu a vbe rhie ne imẹ a sẹ kpa do tọ ni. Epa. Ya. Ẹko. Erriọ nọ. Ah, ah. Ighẹ wa epa for nothing rhirhi a. Dọmọ yọn nẹ. Ẹhua. Wẹ a mu ẹre a? Ọ rre o, ghẹ na ma di. Okay. Imẹ wẹ ne imẹ zẹgiẹ ka si na do ka mu wẹ ni. No, wala, wala rọ. Vẹ fail mwẹ o. Ah. Don't fail me o. Dọmọ. Dọmọ. Ọmọ. Mami rhie ni, eh. Ọma o, gbọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, na si ọmwa digiẹ. Yeah, you say, baby. Ọtuẹn. A miẹn ọnii ya wo owa, ọ wa voe voe khian. I ma gele tama wẹ, baby. I daddy khuo, ọ mu rre, ne ọ fifi o, ne ọ ba o, ne ọ green o, different colours. Ọ mu la owa na, baby. Yes o, mẹ vbe ka vbe to ghe ma wẹ dia. Ọ be wa. Ọ be wa. Ẹ fian, brother. U fian. Ọ be wa o. Wẹ ko to ghe na fo nẹ, u yo wa rre mẹ dia. Eni mẹ u ya zẹ yi mẹ gbe. Daddy khuo te mu. Ẹhẹn. Daddy khuo wẹ te mu a. Daddy khuo mu. Wa to ghe, eni kha, ọ te vbe ne I te vbe ne zẹ yi ma re, u wa ye obọ ya gue fi akhara. Avbe oghi na ya fẹfẹ ke na, avbe uki na ma wo wẹ I ta lọ ma rẹn. Eh? Ah, ẹ gha ru. Rhunmwuda ọtuẹn rre wẹ bu. Rhunmwuda ọtuẹn rre wẹ bu. Wa wa ya ye egbe. Eh? Ọ miẹn otu uwa wa rre wẹ bu. Wa ye egbe ọkhọ ẹ. All your problems, you want to heap it on him. Wọ khin? Ba gie ne rẹ wẹ bu ba. Ọtuẹn nọ a? Ewu wa khe gbe wa. Ọtuẹn nọ a? Ne ọ zẹ ba nọ a ne wa ke ghe ọtuẹn nọ. Okay, ni ẹ zẹ ba nọ a ne uwẹ na, ọ ni wẹ ghọghọ yi. A ru wẹ a? I'm his wife. Igho ni, ọ khin ne ọ gha lu ẹyan mwẹ. Erika. Yes. Ọ gha lu ẹyan mwẹ. Wẹ di owa na ru rẹrẹrẹrẹ. I na ghẹ miẹn sẹ ọkuzẹ bude. Imẹ vbe tu wẹ do rhie awa na. Wẹ vbe ya rhie okhuo. Ya rhie okhuo. Yes, go and take a wife. Iye ẹbo nọ nọ te, ẹbo ni ẹ gban nọ. Ẹbo ni ẹ gban nọ. Wa miẹn ọẹn. Ẹbo. Ọ ẹ gban nọ. Ilu eni, ẹ ghi lu eni. Ẹ kiri udo na, ẹ da gha, a do ẹda wẹ o, a do ẹda tọn wẹ o, wa miẹn ọẹn. Afi mẹ rọ, wa to ghe ni ma to ghe. Continue, continue. A ni si mẹ kọ, a ni si mẹ kọ. Onisha wẹ, ọ i ki. Wa miẹn ọẹn. U mẹ ghẹ mẹ. Yes, I don't have the time. Imẹ gẹ, imẹ dẹ nian, dẹ tama wẹ. Mẹ nian tama wẹ. Mẹ ni ẹ vbe wu ibe ro yọ. Ugbe ti fuẹlẹ. Igbe ti fuẹlẹ. Live here. I said live here. Nonsense. The Spirit of the Lord in my heart. Hello, baby. Baby, sorry, network nọ, network wa nọ. Mẹ gu wẹ guan ba na, wẹ na fian phone. Eke network gha nọ. Okay. Wẹ ne ọ rre uwa wa silo okhuo la owa. A ta kpia, my brother dey Europe. Ọtẹn mwẹ rre ẹvbo ebo, ẹ yẹn wẹ ni. I miss you there, I miss you. E gate man vbe ọ wẹ yi? Okay. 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 Iye ọmọ vbe ru? House help ne ọ rrọọ. Ọnii ru owa, ọ ghi evbare, ọ wa rri evbare, rri evbare from morning till night, evening, evbare, evbare, ọ wa rẹn vbe owa na. Well, now, you know what your wife can do. You know, I'm a very caring woman. I wa gba ọghẹ. I feed her in morning, afternoon, evening, I vbe ghi miẹn sẹ evbare. Vbe a gha miẹn, irẹn i ti gba, irẹn i yan kan. I ya yi viẹ vbe a wa biẹ. Ke wa vuọn iran. Igho ga ne ọ rre ẹvbo ebo, a lu ẹre. Love you. I love you, dear. I miss you too. Okay. Ọma, no problem. Wahala i rrọọ. You take care of yourself, okay? I want to drive out. A ma gu ọmọ guan o, ẹbọ gba, wẹ ne okpia sẹ rae o, ọ rhie ẹvbo ebo, igho ne ọ mu rre, ọ gie ne ọ ya zaga na. Mẹ ne ọ ye mita mita, mẹ. But ma te ye mita mita na. Na, te wẹ emi a hin do, no hin do a wu mẹ vbe owa na, ọ do a too much egbe nia. Ha? Mẹ ọkpa vbe mwẹ, I kpolo, I ke gate, I wa gate, vbene gate ni khua sẹ. Mẹ ọkpa, I ru ẹre. Vbene a ru sẹ, I kha ru. Okhuo na, okhuo na, okhuo na, mẹ hin okhuo na. Ikpa sia, mẹ kpa mwa rre, mẹ viọ okhan, viọ okhan wa, da mu ti ka yan mẹ. Ọ okhuo ni a kue di mẹ, ọ ya di mẹ. Ha? Tie bu mẹ, ro vbiẹ mẹ, ro vbiẹ agbọn mẹ, ro mẹ ghe, ro mẹ ghe, mẹ. Ma, Iliana, Iliana, ọkpa, Bolivia, iran rre je ya vbe mop. E mop ni da wa ya kpo, e mop ni da wa ya mop fo, mop owa fo ẹre na. Vbene iran ru sẹ a ye ha ru. Etan. Ọna ma sẹ na rhie gba ma ye. Aye ka wi. Ọna si ọmwa digiẹ. Azikan. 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 Eh? Wẹ rre nẹ. Ko ya die. Afara. I rhie rhọkpa emwa na sẹ. Amẹ rọ sin emwa vbe. Ovẹn vbe yu na emwa wẹ ye. Iran ye emwa na tie ẹbọ ne uwẹ, iran ya gha khu ne uwẹ. Emwa na, eh? Palace mwẹ na. Emwa na, ẹ palace wẹ. This is my palace. Ẹ palace wẹ. Yes. Ọma, ọni ọ mu mwẹ rre, ne ọ mu mwẹ rre ọre wẹ. Iran yan wẹ. Epa rhie igho rre. Ọ i rhie igho rre, ọvbokhan na gha wo, ọ na gha yi eha. Epa vbe odọ? Ẹo, epa vbe edian, u mu epa ruẹn. Ọ ghi rhie igho rre, ọvbokhan na gha, ọ na gha yi eha, ọ na rhie obọ ọkpa na rhie mẹ. Erriọ vbe ya rhie ne uwẹ. Avbe ukpọn ni nọ rẹn ye egbe, mẹ i suẹn viọ eso vbọ na ni ra khian avbe gold ebiblik ne ọ viọ ye egbe ni, mẹ a do ya viọ vbọ, rhunmwuda vbe mẹ ye na na, kọ iran mwa na na ya biẹ na ya biẹ akhuẹ. I need igho, I need igho rhunmwuda u deba mwẹ guan vbe owa na. Salo, ọsẹ, ọsẹ. Ah, ta egbe balu egbe. Ija! Balu egbe. Wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe winna nẹ, wẹ vbe miẹn ọmwa ne ọ vbe winna nẹ, Asọsa na. Go! Imoto a zẹ winna, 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 ẹ break down. Madam gha sa nọ. Ọ gha sa. Ọ gha sa. Te ọmwa na ye ha sa, epa gha ko dọ ni. Eh? Ọ gha ki a fẹ ne ima ye winna. Ọ gha ye winna. Ugele wa kọn. Ta lọ gbe. Ugele wa kọn. I do zin egbe khẹ ọga. Ọ gha rre ọdọ asa mẹ. Ya ghẹ ko, ya biẹ na, ya biẹ akhuẹ. Comot 3000 naira. Ẹ ma miẹn ya wọ ultrasound. Iran gha ma ẹ ma da ẹmwẹ gho. Ultrasound? Ẹghẹ mi da mwẹ, ọ wọrẹ madam rhunmwuda ovbi asọn a miẹn uwa nọ, ọ miẹn kẹ ne ọ mose na, na nẹ, ọ na viọ obọ tuọtọ, ọ na nẹ. Italọgbe. Italọgbe, ya gha vbe ẹdẹrẹ na, okhuo ni rre na, ọ khama okhuo ni wẹ, erha iran change wardrobe, erha iran ya de blink blink, iran ya dẹle jewelries, iran ya viọ ye egbe. Ighi mẹ iran ya rrie ọga. Eblibli, eblibli mẹ. Ọ hẹ ye egbe, ye egbe, ye egbe. Wẹ mẹ, ghọghọ mẹ wọ. Igho ga fo. Mẹ ne ọ vbe susẹ vbe winna nẹ, I lele, I tọn nẹ, I họ ukpọn, I họ lele, salary a rre na, ẹ a sa mẹ. U tota emwa na, u guan, u esoso. Look at my bling bling. Uzuọ. Wẹ mẹ. Wẹ talọ gbe. U talọ gbe. Ẹ nẹ wẹ. Wẹ ghi talọ. Ẹ nẹ wẹ, because mẹ ghẹ nẹ wẹ, arria na ọ fi uwẹ nẹ. Arria vbe ọ khian dẹgbe. Mẹ, mẹ wa sẹ na. Ẹgbẹghẹ nẹ na. With my suit? Fa o wa, ya le vbe. Ẹ wọrẹ. Tell your channel. Go, madam, wa họn ya. Bene na ukpe de fa nọ, de ọma na bi wọ nọ. Owa na egbe ma. Ya le vbe. Ya le vbe, ya de ke vbe ya. Koyo, la, wa le vbe, u fi agbọn mẹ o. Wa di. Wa le bi ẹghẹ dẹ vbe o. Get out. Oh God. You are. Oh. Mari mana ni ya tẹ mẹ biẹ, ọ do a tẹ mẹ, emwi na na ma. Oh God. Ọkpẹni akpọvbiẹ wa. Uyinmwẹ. Sister Enekpe. Wẹ I kha vbe emwi otọ nii? I khama wẹ ọmwa otọ ọkpa ni miẹn vbe community ọvbehe. As in, the place is just okay, it's just too okay. Okay. So, evba ni ma, and the price is okay, 10 million. 10 million? Yes. You sure evba ni wa dey okay? Sister, evba ni ma o. Rhunmwuda because e baba vbe tama mwẹ ọkpa vberriọ, ọ vbe ọnii vbe ma, erosion khian vbe disturb mwẹ, ẹvbo khian vbe disturb, and evba ni vbe develop nẹ, ẹvbo ya bẹlẹ owa, lẹga evba ni nẹ. Ọ vbe 20 million, so mẹ te vbe ru ẹre ne imẹ vbe a ghọghọ. So ne I khian ru na nian, ya ka ghọghọ nene vbe do ghọghọ wẹ ne I ghe ne iran choose vbọ. I ma understand, Sister Enekpe. I do not understand you. De emwi ne ọ ghe baba vbọ yi? The business ne baba mwẹ with, between you and the seller, also with you. The business nọ mwẹ, erha ọkpa vbe iye, erha ọkpa vbe iye ọkpa, ọ bi ma vbe baba. I'm your younger sister, for crying out loud. Ẹ mọ khẹke ne ọ khama wẹ, gheke ne otọ ye, gheke ne ọ na dẹ, gheke ne ọ ma sẹ. Ya miẹn emwi ne ọ ma ma wẹ ni mu nuẹn. Ọ ghi mẹ is 10 million, ọ ghe baba is 20 million. Why 20 million? This place I'm talking about, Sister Enekpe, is a good place. Government preserve area. There is no water, everything. Iran bẹlẹ owa lele ni nẹ. Gẹyẹ, ẹ na gu iye, ẹ na gu iye. E baba ghi nọ nian, since ọ vbe tae nẹ, gu mwẹ vbe ya ghẹ, ya vbe ghọghọ ẹ. E baba ye vbe na barrier. Emwi ne baba wa ta na, ọ ye vbe na barrier, obstacle e baba wa khin na. Wẹ ọ si mwẹ imẹ ovbi erha ọkpa vbe iye ma hin. A vbe miẹn wẹ uwẹ vbe rre owa nian. Emwi ne ọ vbe khẹke, ọ khẹke ne I vbe ru nuẹn. Ọ ghe baba ni ghan gbe na. But a ma bẹghe nian, wa conclude vbe ọ ghan gbe. Ọ ka vbe ghẹ nẹ. Ya vbe ghe ọ ghe baba nẹ, ọ ghe baba na vbe worth ẹre. I do ẹ. Ọ wẹ na worth ẹre, ọ vbe baba ma worth ẹre. I do wẹ nian. Ah, emwi ne iran bo, emwi ne iran be emwi yi nian. It's for our own good now. A vbe mo ujọ, ẹ mo, ẹ worry. You understand? Wa lele mwẹ ya ghẹ nian, wa lele mwẹ ya ghẹ. Sister Enekpe, I te ka mọ sẹ mwẹ ni nẹ wẹ, my va koko re do with the business transfer and transaction about the land. Ẹna. Ẹna, yes. Ẹ o, ẹ gba ẹna nian. Uda wa tama mwẹ baba na, baba na, wa expect ni wa ya wẹ a. I have to see what I'm going to buy. Ini ma bẹghe a dọ ya. A wẹ gu guan vberriọ. Wẹ worry, eh? As I earlier said, ya i ghọ wẹ, I ka ghọ ghe baba nẹ, 'cause baba ka tama mwẹ. Ya i ghọ ghe baba nẹ, wa lele mwẹ, ma kpa ya ghọ ghe baba, then vbe ya ghọ wẹ. Anyone ne ọ ma, ekhọe mwẹ vbe mu, I dọe. So you should be happy. Ọ ghi ma nọ nian, ọ ghi ma nọ. I'm happy. I know you be happy. I happy, I happy kakabọ. Yeah. Epa. Epa. Epa, la wowo, sọtẹn mwẹ ne kpẹ nẹ. La wowo, I nẹ je sọtẹn mwẹ ne kpẹ nẹ. Hey, ẹmwẹ otọ ni, ẹgẹ do sẹ ẹzọ ni ma. Ọ na wẹ ne uwa do a ma yan otọ, wẹ 20 million, ọ ghe ya khian nẹ. Hey, baba, kẹtẹ nẹ na, gẹ wa fo. Let it end right here. Epa, erha uwẹ ya, wẹ ọ bi nẹ kpẹn. Wẹ ọ bi nẹ kpẹn, wẹ ọ nẹ ki nẹ kpẹn. Wa na miẹn wẹ, evba ne imẹ vbe wa vbe rhie evba ne ọ rre, wa vbe rhie ye unu rre. Nana ne erha uwẹ, Osanobua wẹ, evba ne ọ si ma obọ vbe si ma unu. Vbọ ne do a ye vberriọ epa? Lahọ, ẹdẹ wa la, wa do gu mwẹ enian o. Wa do gu mwẹ enian ne ọ sọtẹn mwẹ ne kpẹ mẹ o. Lahọ, vbene I rre na, I ma rre, ẹ ti do gbinna, but I wẹ ne I do kha tama wẹ, let today be the first and last ne uwa wegbe ya transact business ni. Ọ vbe mwẹ otọ ni, rhunmwuda mẹ vbe mwẹ otọ ne iran rhie ne ọtẹn mwẹ nẹ kpẹ. I mwẹ otọ ne iran rhie nẹ. Ede ni nọ wa ta kpa o. Wẹ kue wẹ rẹn wẹ, uta ne ọ muẹn, ọ mu imẹ. Eh? Ẹ o. Wẹ ma rẹn vberriọ? Epa. Okay. Wẹ ọ khẹke ne ọ rre odọ, irẹn ọ khẹke ne ọ rre odọ. Mẹ ọ rre dian. Ọmọ, u gha ru ẹre nẹ, eh? Wa rrie owa ọdafẹn, ẹ i re emwa na khian na do gha so. Otọ ni, ọ mu egbe ne ọ ya dọ ni. Epa mudia! Epa, etọ ni ma nẹ. Etọ ni ma nẹ. Ghẹ, e transaction mẹ is 10 million. Wẹ gu guẹ 20 million. Ọghe ọmọ dẹ. Ọ ghi mọ khian dẹ. Rhunmwuda, wẹ wẹ ne Esther ne ekpe ọ gha rre ẹvbo ebo. A gha tie ẹre mu efun. A wẹ ne ọ rhie ne ọmwa. Ah, ẹ rhie ne ọmwa na. Ẹhẹn. Vbene I miẹn wẹ vbe ne imẹ ghi na, wa do rhie ye ọmọ unu rre. Eko ọ bi uwẹ ne ọba, ghi a tama mẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, uwẹ wẹ ne ọ na rre ẹvbo ebo vbe odọ, a gha nọ igho, ẹ rhie igho rre. Ne ọ ya do otọ vbe, ne ọ ya do otọ vbe otọ ha. A gha ma vbe otọ ha nọ, epa, uwẹ lele na rhie ẹre uyu vbe uhunmwu rria. Ẹvbo ni khian. Vbe ẹvbo na? Yes. Vbe ẹvbo na? Uwẹ lele ruẹn a. Epa, ẹyẹn do kan mwẹ uzazẹ. Epa, don't dare me. Ẹ tama mwẹ ghe. Epa, vbe ẹvbo na? Ẹ ga digẹ ẹre. Vbe ẹvbo na? Ẹyẹn do kan mwẹ uzazẹ. Ẹ ga digẹ ẹre. Di ikpakpe na gualọ, ma mọ ikpakpe na. Wa na lu candle, I am there with you. Eke, abi ẹzẹ wẹ na rhie igu wẹ vbe rre evba. Yes. Ọmọ. Ivbi rọ khẹ wẹ. Ẹ, Pastor, do ẹ, gẹ, I yan je, I ma ne emwi otọ na wegbe, I ma ne wegbe họn. Enekpe, Esther Enekpe, ne ọ tie wẹ. Ka mẹ wu ra round. Ẹ mu phone ghe, la gogo. Rhunmwuda, e contract na, I seal ẹre ne, I endorse ẹre ne. And don't terminate my contract. If you do, u yo wa dia. Ẹmwata, vbe ẹvbo na. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie kpa ma yi, nana si ọmwa bi gie. Madam, ọmwa nẹ wẹ. Who is that? Okhuo ọkpa gualọ mwẹ ma. Ọ wa gbe to moto. Alright, get lawa. Okay, let her in. Madam, lawa, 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 lawa. I hope Mama see so. Come, madam. Talk to careful. Mama, come on. Mama, go. Eko. Aye, afa. Aye, aye. Irẹn ghẹ rhunmwuda emwi ni wẹ na rre na. Don't worry. Emwi kere ni khin na. So, 2 weeks time. Okay. You get an alert. Okay. I pay some money into your account. Okay. Yeah, you very okay. I worry. What's it? Mama, go. Take care. Oh, my, eh? What's it? Yeah, as you get me. Jemisi, okay. Wa miẹn evba, wa miẹn evba. Mami ye, eh, mama o, ọna ma sẹ na rhie kpa ma yi. Nana si ọmwa bi gie. Mẹ na wẹ ne a dee. Egbe vbe vbo? Egbe rrọọ. Igho do rrie. I ma wẹ I ya sa, I gha sa. Rhie mẹ nian. I gha sa. Aye, vbe meeting vbe the position iran na wẹ iran khian na mu mwẹ. Hey, ọmọ mwẹ okhuo na. E meeting ma wẹ gba vbe aye. Wẹ rre aye vbe gha duẹ. 10th position a na wa na mu. I zẹdẹ kpọ ni yeye. First position, ẹ wa gualọ. Rhunmwuda, I wa mwẹ emwi a yi igho o. I wa mwẹ emwi kpataki ne a wa yi igho o. Wa vbe ghe vbe okhuo na. Ne uwẹ do aro na. Wẹ sẹ ugbo a, wẹ a do a khọn vbe ogo. Vbọzẹ ọ ma na ta vbe ẹghẹ wẹ first position u gualọ. Na mẹ ke na mu nuẹn. A ghi ta na mu lọ gbẹnẹ, a ma mwẹ emwi ya nẹ. Mẹ khian do rhie igho, eba do a tama mwẹ wẹ e first position. La rhie igho mẹ ni kpa wẹ. I gha sa, sokpan e first position mẹ wa gualọ. First position, rhunmwuda ivbi ne a ji go wu, wa mwẹ ne a ji go wu. Wẹ na igho. Bẹn wẹ vbe je na. Ah. Eko. Oh, ne a ji go wu. I need to buy more gold now. Eh? I need more jewelry. Ṣé o ma vbe fi ọ̀rọ̀ na? Eh? Kí ni wẹ gbẹsẹ na, ma ye sẹ? Wo no vanish. A mi ni bẹ mi wẹ mẹ. Na eru wo wa bẹ lu ẹ fo. Ya le wa di o bẹ e. Third position na. Ẹ o, ẹ o, ẹ de tọ ni, ọni ọkpa vbọ. Ikue, ikue, ikue. Ne uwẹ ta nẹ, uwẹ wẹ ta. Ikue, I need money. Need igho. Ah. Igho ya na, I need to buy more gold. Need the gold. Mo mẹ vbe wa wo wa la ri. Wẹ sẹ ni a, ke ni vbe a rre wa, any so wa, but I need to add to it. Ẹmwata. Ọma, vbene I ye na izigbo khian mwẹ, a ghẹ da mu ye fifth or sixth. Ọ ghe first ni ẹ wọ. Wẹ a tọ ni, mẹ ma like ọni ne uwẹ ta wọ ni sixth position. E first ni ẹ mẹ gualọ. Rhunmwuda a gha gbọ na kpakhara. A gha wu ne ẹgbẹgbẹ sọdọ wẹ yan. A na gbọ na kpakhara. Hey. Ni a ji go, I need more jewelries. I need to do some trips like that, like that. Where me am now? Where mommy dey make it now? Why is it go? That better no attack. Where you turn me? Where you turn me? Where they can die on one one ya ya no. Oh yeah. Oh yes, you can stop. Oh, tuta, tuta, tuta. Hey, ọga wẹ vbo? Ernesto. Ehe. Ya rhie ọtẹn mwẹ ne ọ diọn rre. Emwi kemwi ne ọ rhirhi rhie obọ kan mwa na, u rhie 4000 tẹ. Rhunmwuda, mẹ a wegbe rre do rhie dẹvẹ mwẹ. Wẹ worry, mẹ a vbe fian uwẹ ne uwẹ. No problem na, no problem. Ọga, ẹ de baba na bi? Yẹn vbe de vbe na. Ẹhẹn, ẹko. I de baba na, baba na, mẹ wa de nian. Mẹ rre emwa khọ wẹ. Mẹ dẹvẹ. Mami ye, mama o, ọna ma sẹ na rhie egbe ọmwa yi, ne ọ na si ọmwa digiẹn. Ne ọ na si ọmwa digiẹn.